The man of the people wey dem talk say na him dem vote for, talking about Peter Obi. Him sef come get one or two things to talk relating the Betta Edu case wey be say government don tell am say, "Madam, make you pen down your resignation because e be like say you don dey live above your standard." Say no, no be so e suppose to be. And at the same time, we know how she sef, she no take gree say no. If na this thing una say make I do, e no go dey very, very possible. So e no dey very surprising when we come see say Peter Obi decided to chook mouth sef on top the case, because we know say him na person wey dey always stand for the truth. Na person wey be say e carry justice for back, because him dey like to fight for the masses, not for him pockets. My correct people, I dey greet una. How the matter dey be for una side today? You know say one of the many ways to cut down cost for inside we country na to drastically reduce the wasteful expenses and spending on things wey no dey necessary. Na that one na Peter Obi take start him statement. So on top the X app, wey e come begin dey drop one or two things to informate people say as e be now, him sef wan chook mouth on top this Betta Edu case. Na e come dey talk say him don join him voice, so him mind and strength with most Nigerians concerning the accountability for government and judicious use of public funds. So because of that, he support the suspension of the Minister of Humanitarian Affairs, talking about Miss Betta Edu. He also come talk say it is not only immoral but also insensitive for those people wey dem trust with the public funds and welfare to begin steal from the poor. So e know very well say people wey dem put power for their hand, say this one na for the people, na for the masses, na for the poor. They always get how they dey take divert public funds into private accounts wey no actually suppose be so. So because of that, e dey absolutely wrong, and anything wey they say they wan do to such person, e dey very, very necessary. Because according to the case, Betta Edu na person wey go dey divert public funds to take enter her personal account. Na government say no, we no go gree for you this time. We know say all these kind things dey happen on a regular. So we don't know wetin she go do on her own side wey come make them talk say make she resign. Be like say she no follow their protocol, because we know say protocol e dey for all these kind things. So he come use this opportunity and administration to use this case wey dey now to initiate a tough system investigation of all reported cases of fraud and corruption among high government officials for inside the country. He come talk say this thing now wey dey happen with Betta, say e dey happen on a regular. Na something wey be say e dey come repeatedly, day by day, month by month, year by year. So because of that, if they fit use more cases like this, take put a very tough system on top investigation, on top cases of fraud, so you go see very well say the country fit better small. So he join voice to all Nigerians in calling on the government to face the problem of public sector corruption and give am the attention wey e need, because public sector corruption na something wey no dey end anytime soon, in as much as those people wey dey there no wan do the right thing, even when they do know the right thing. In as much as they know wetin they supposed to do and they no do am, say corruption no fit end anytime soon. So e dey very, very important say these people now, they go actually face corruption so that the country sef go fit benefit for why they are being called Nigerians. Because as e be now, there is no privilege of being a Nigerian, because discrimination don too much for our body wey be say even if we go another man country, they go first scan you. Wetin they no go do other people from other countries, they go do am to Nigerians. Why? Because they don see say we no get government wey dey fight for us. That is why they go fit do us anyhow, use us anyhow, and we go still come back here wastefully. We no go get anything to take back up ourselves, because why? We no get anything wey dey stand for us. That is why all those big, big men now wey they arrest for other countries, wey they put for Kirikiri, and they go dey say, hey, they wan come back Nigeria, oh. They dey plead make they come back we country, oh. Why? Because they know very well say if they come this country, this country no get law wey they fit abide, wey big men dey fit abide to. So because of that, they go go scot free. Nobody go dey to arrest them. Even the house arrest wey they say they dey do, they go still dey waka. You go say no be the person wey they give house arrest be this. But in another man land now, they know very well say law e dey very, very important. And if you misbehave, if you do anyhow, most definitely you go see anyhow. So because of that, they no dey like make they catch them for another man country, because they know very well say they have to abide by every rules and regulation wey dey follow up that country to make am better. But if na for our country, they always look for way to take comot, because our law system e no too strong. That is why all these kind things dey happen. And as e be now, wey be say Peter Obi don dey say him sef don dey join voices to call on the government make dem face problem of corruption, make dem give am more attention. Na something wey dem know say dem suppose to do. But as we just pray say God go touch their hearts, because if na all these ones wey we dey talk, we know very well say e dey enter this ear and e dey comot for another ear. Na that one na we know. He also talk say e dey very disturbing say the current administration no dey pay enough attention to the issues of rational economic management. So instead, na debt upon debt na im dey pile up for inside the economy, and na the masses na im dey suffer. Na the masses na im dey see shege on top of these things always. Na dem dey always dey on the receiving end. Using for example now, the library awarded by late General Abacha in 1995, e say despite the millions wey dem don already spend on top am, up till today, e still dey very much incomplete. And Nigerian National Library dey operate from a rented accommodation. And National Assembly budget on top that particular matter na 3 billion naira. 3 billion for procurement of books for their own library. So in conclusion now, Peter Obi come dey talk say he maintain say the means to cut cost dey very, very important. If not, to achieve anything for this country go hard. Even you wey be family man, you wey be family woman, you wey be student, you know very well say e get how your budget reach. You know say you suppose cut cost. If not, you go see shege, your eye go see something. Not to talk of a whole country wey be say everybody dey look up to the government. Then when e come reach time for them to deliver, they go dey give us story of people stealing public funds, and they know these people and they no go do anything about am. Why? Because all of them dey into the same sector. So all these things wey they dey do now na something wey be say don dey make people dey talk every day, every day. Many people don give up, say this country no fit ever better, this and that, that and this. But a person like Peter Obi wey still get faith say something good fit still come out of this country, na im still be the one of the many reasons why many people still get hope say one day, one day, e go better. Anyway, on top gist for inside we country right about now, Peter Obi sef don join mouth express im own wetin dey feel concerning this Betta Edu case of Minister of Humanitarian Affairs wey dem don suspend from her position unto say she dey divert public funds into personal accounts. Make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top more gist wey dey happen for inside and outside we country.